Selâm aleyküm, balaçıqlar! Keçken dersimizde ingliz sözlerini tekrarladıq. Devam etemiz. Bugün sözler aile aqqında. Başlaymız. A family, aile. Grandmother, qartana. Grandfather, qartbaba. A mother, ana. A father, baba. A brother, ağa. A sister, katyam. A boy, oğlan. A girl, qızçıq. Unutmañız yazılmağa menim kanalıma ve qoymağa maña layki. Körüşkence!